Mandibulise bathandekayo kona le ncwadi yesityhilelo. Isityhilelo chapter 13. Sorry, isityhilelo chapter number 7. Xolo. Ncwadi yezambulo. Ncwadi yesityhilelo chapter number 7. Yes, sidlalela sixoxe ngayo namhlanje. Iqala kanje, emva koko ndabona usithi thu ihlokondaba elalingenakubalwa bani, abo yayingabantu beentlanga ngeentlanga, izizwe ngezizwe, neelwimi ngeelwimi, babemi phambi kwesihlalo sokulawula naphambi kwexhwane, babevathe ezimhlophe, bephethe amasundu, bedanduluka besithi, "Hontsu, usoyisele uThixo ohleli esihlalweni sakhe sokulawula, nalo ixhwane." Father, ilizwi lakho liphilile Nkosi, namandla, liyasebenza, yadala ngalo. Nakweli xesha Nkosi malwenze umsebenzi walo. In Jesus' name, amen. So aba bathandekayo kule ncwadi yesityhilelo chapter number 7. Xa ufunda verse number 1 kweza vesi sekuqaleni, uzofumanisa into yobana kuvezwa inani labantu kwizindlu zikwaSirayeli elizongena embusweni kaThixo noma kwikingdom kaThixo. 144,000 evezwa apha kweli cala lingasentla noma kwezi vesi zingasentla. Yilena ke ama-Jehovah Witness athi xa ethetha athi libaliwe inani labantu elizongena ezulwini. Eli nani livezwe apha ngasentla akulo nani labantu abazongena ezulwini kuphela, kube kuphelele kulo 144,000. But eli nani lapha ngasentla linani lezindlu kwizindlu zakwaSirayeli, kulaa 12 yezindlu zakwaSirayeli. Now apha ke ngoku kuvesi number 9 novesi number 10 uthi xa ngabe ethetha uYohane, uthi emva koko ndabona kusithi thu ihlokondaba, ngamanye amagama wabona kungena ihlokondaba, which means in the kingdom of God kwabonakala abaninzi abantu bengena embusweni kaThixo, bengena ezulwini ngamanye amagama. So abaninzi kwaba bantu uthi lihlokondaba elalingenakubalwa, which means babenganako ukubalwa. Abo bantu ke kuthethwa ngabo sithi thina safelwa nguYesu Kristu, sithi thina safumana inceba kaKristu Yesu, ngoba sasikude, sidukile, singazange and singabalelwe ebukumkanini bukaThixo, sithathwa ngoba singabentlanga. But now xa esifa uKristu Yesu, uthi iBhayibhile kwaphuma igazi namanzi xa ehlatywe ephangweni lakhe, ukuze thina sonke sisindiswe. Uthi iBhayibhile kwakazi ukhuselo, ngoba kwixesha lakudala uYesu engekafi, uYesu engekehli, kwakungangenwa kwi-Holy of Holies. Kwakhona indawo kuthiwa ingcwele, kube khona indawo kuthiwa ingcwele engcwele esibingelelweni, apho kwakudunyiswa khona. So wawungangeni ke kwi-Holy of Holies, kwakungena only abapriest, which means ababingeleli. Uba ngabana awungombingeleli wawungakwazi ukungena kwingcwele yengcwele. So kwakukhona ilaphu noba kwakukhona umkhusane, ikhuselo, kwakukhona ilaphu elalivalile into yobana ongaphaya okwingcwele yengcwele kube nguye yedwa ozoba phaa, kungabikho mntu ozongena kwingcwele yengcwele unless ngumbingeleli. And wayethi nokuba ngaba ngumbingeleli ongene engahlambulukanga, engekho ngcwele, kwakuye athi xa efakwa, in fact noba ungcwele, wathi xa ngaba engena umntu kwingcwele yengcwele abotshwe ngentambo, khona ukuze kuyenzeka into yobana kungenzeka uba angaphili, kungenzeka uba abuye efile, because igroli kaThixo yayongame ngamandla. Now
nowonileyo athi xa engene kwingcwele engcwele waye afelwe khona, then kunyanzele uba makatsalwe ngaloo ntambo abotshwe ngayo. So now uYesu xa ngaba esifa, ethi iBhayibhile kwakrazuka ikhuselo, which means kwakrazuka elalapho yakwakrazuka elalapho lalivalile. Ithi ukusukela phezulu kuyotsho ezantsi, athi ohlabela lakrazuka ikhuselo laphezulu ukuze thina sonke sisindiswe. So leli nani ke ngoku elivela kuthiwa ziintlanga ngeentlanga, which means amaXhosa, amaZulu, abeSuthu, abaTswane, amabhulu, zonke iintlanga ngeentlanga zatsho zasindiswa nazo. Then thina ezulwini sizawungena ngenceba kaThixo, sizongena ngenxa yomusa noba ngenxa yobabalo lukaThixo. Uthi ndabona abaninzi, which means ndabona ihlokondiba, ndabona abaninzi bemi phambi kwayo inkosi, phambi kwesihlalo sokulawula kukaThixo naphambi kwalo iqhwane bemile. Uthi ziintlanga ngeentlanga, izizwe ngezizwe, iilwimi ngeelwimi, babemi phambi kwesihlalo sokulawula naphambi kweqhwane. Babevathe ezimhlophe, bephethe amasundu, bedanduluka besithi huntshu, usoyisele uThixo ohlele esihlalweni sakhe sokulawula, nalo iqhwane nguYesu Kristu. So uthi babemi phambi kwesihlalo sokulawula naphambi kweqhwane. So njengoba siphila apha emhlabeni sisazoma phambi kwayo inkosi. Ithi iBhayibhile siya kugwetywa ngako konke esikwenzileyo sisekulo mzimba. So yonke into esiyenzayo sisazoma phambi kwenkosi, ngoba ithi iBhayibhile sisazozisa ingxelo phambi koThixo. Bangaba ubushumayela ubana mawube nodumo, bangaba ushumayela usenza ibhizinesi, noba mhlawumbi whatever into yenza ibhizinesi, awunandaba nozuko lukaThixo, awunandaba nexesha likaThixo. Noba ngaba uthwele, noba ngaba wenza kanjani, sisazuma phambi kwaThixo, sisazuma phambi kwetroni, noba phambi kwesihlalo sokulawula kwenkosi uYesu Kristu. And xa sisima ngelo xesha, uthi uYesu uzobe embathe ingubo noba ethwele umqhele wokugweba, obehlele esihlalweni sokugweba ngelo xesha. Now uYesu usahlele esihlalweni sisenceba, usahlele esihlalweni somusa. So xa ngeli xesha siphila kulo, sinikezwa ithuba uba umntu nomntu aguquke kwiindlela zakhe, alungise ihambo yakhe okwangoku. But liyeza ixesha apho kungasubakho ukuguquka. Xa ufunda apha kwincwadi ezityhile chapter number 22 ithi wena unyukunyuku yobe sowuhlala unjalo, wena ungcwele yobe sowuhlala unjalo. So kuyeza ke lo xesha. So okwangoku eli xesha sikulo kuselixesha loba umntu alungise indlela yakhe nenkosi. Umntu makabe lungisa ihambo yakhe okwangoku, ngoba sisazoma phambi kwenkosi. Yabona aba bathi izulu alikho, isogwa asikho, ndinosizi bangabani umntu uzokwenza amanyala, enza imikhuba, adle izono, abesithi hayi izulu alikho okanye intsindiso yabelungu. Apha sifunda khona ithi emva koko ndabona kusithi thu ihlokondiba elalingena kubalwa, lalingena kubalwa nangomnye umntu. Ngamanye amagama abantu abaninzi kakhulu, abo yayingabantu bentlanga ngeentlanga, which means kwakungabantu bentlanga zonke iintlanga zazikhona noba zizawuma phambi kwenkosi. Nabelungu, namaSuthu, namaXhosa, lonke uhlanga lusazuma phambi kwenkosi. So intsindiso akuyabelungu, intsindiso akuyabelungu, akuyiyo uhlanga oluthile, yeyethu sonke. Uba ngaba uyaphila apha emhlabeni, zazi into yobana ufanele uba usindiswe, because intsindiso yakho nawe.
Into ethetha ukuthi bathandekayo, inani labantu elizawungena ezulwini alikoneli, ngoba each and every day uSatani uwina abantu. Tavern zigcwele, izirhoxo zigcwele, zonke iindawo zobubi nezigebenga zigcwele, yonke into igcwele. uSatani usabathimba abantu, nezifebe zigcwele nasendlini kaThixo. Kugcwele nabenza amanyala, abanye balala nabodwa endlini kaThixo. Kugcwele iswoko siya expanda, but kudingeka abantu abazawuguquka ukuze bangene embusweni kaThixo. And yabona ngoku kusemnandi ngoku, wonke umntu usindisiwe, nonxilayo, nothakathayo, nowenza yonke into yakhe ayithandayo, wonke umntu usindisiwe. Kodwa ngale mini uJohane athetha ngayo kuyokucaca umehluko, kuyoba khona umehluko ngaloo mini leyo. Ndithanda lena yokuthi babevathe ezimhlophe. Yabona xa sekufika ixesha loba sihambe kulo mhlaba siyohlala naye inkosi, siya kwembathisa ezimhlophe. Ithi iBhayibhile kuyothiwa ngoobani na aba bembethe ingubo ezimhlophe? Athi ophendulayo ngabasuka ezantsi emhlabeni embandezelweni nasentshutshisweni. So ukutshutshiswa mawungakwenzi usuke entsindisweni, mawungakwenzi uhlukane nevangeli, kodwa endaweni yaloo nto mawukwenze uqhubeleke evangelini likaKristu Yesu. Ukuhlutshwa ngabantwana, ukuhlutshwa ngumyeni wakho, ungaphangeli, ungabi namali, uba izinto zikubhetele, mawungahlukanisi noThixo. Uthi umpostile uPawulos xa ebhala kwenye incwadi uthi, yintoni engandihlukanisa nothando lwakhe? Ngaba yindlala, ngaba yintlupheko, ngaba yintshutshiso, ngaba azibala. Abe azothi ke ngoku akukho nanye into enondahlukanisa nothando lukaThixo. So nam ndifuna ukutsho namhlanje into yobana masihlaleni kuyinkosi, masihlaleni. Uthi umpostile uPawulos xa ebhala kwincwadi yamaGalati uthi, yimani ngokwenkululekweni athe uKristu Yesu wasikhululela kuyo. Sikhululiwe bathandekayo. Xa unoYesu Kristu, xa usindisiwe, ukhululiwe. Mazingakothusi ke izinto zikwehlelayo uba kube ngathi awukhululwanga, ukhululiwe wena. Once wasindiswa, ithi iBhayibhile xa unyana womntu enikhulula, which means uKristu Yesu, xa enikhulula niyakuba ngabakhululekileyo inene. So sikhululiwe, we are free indeed. Ukuhlupheka ojongene nako ukuthi awukhululwanga, izimo ojongene nazo azithi awukhululwanga, ungabi namali akuthi awukhululwanga, ukungafumani bantwana emtshatweni akuthi awukhululwanga. We are free indeed. Uba unoYesu Kristu, zazi into yobana ukhululiwe. And lungisa indlela yakho nenkosi, ngoba izulu likhona, isiwoko naso sikhona. And bazawugwetywa abantu, bagwetywe ngokubhaliweyo ezincwadini ezo. Xa ufunda uchapter number 20 kule ncwadi yesityhilelo, ithi zavula incwadi kwavula lenye yobomi. Ithi apho kule version ndifunde kuyo, ithi kwavulwa neyeenkcukacha zobomi. Ithi bagwetywa abantu kwemisebenzi yabo kubhaliwe ezincwadini ezo. So bazawugwetywa abantu. Umgwebo usondele. Jonga indlela izinto ezenzeka ngayo kulo mhlaba esiphila kuwo. Ngoku akukho ndawo esafe, akukho ndawo esafe. Ngoku kunzima ndawo zonke. Iyabonisa loo nto yobana ixesha lesiphelo lisondele. Umgwebo usondele.
Ithi iBhayibhile ngeentsuku zokugqibela noba xa sekusondele umgwebo kuyoba khona izifo ezininzi, kube khona imfazwe, kube khona iindyikitya zokufa, kuyovukelana bendlu. Jonga ngoku ixesha esiphila kulo, siphila kwixesha elinjalo. Izifo zinintsi, zinamagama, zonke izifo zinamagama. Kuyafiwa, kuyabulawana, kuyadlwengulwana, yonke loo nto kuyenzeka nje mesi. uYesu uyabuya. Ngoku ngangathi yintsomi yabona ukuba ngabana awuyimisi ingqondo, kungangathi yintsomi le ndiyithethayo uba uYesu uyabuya. Liyasongwa eli hlabathi, liyasongwa eli phakade. So xa ibuya inkosi uyobe ulungele na wena. Ngoba xa ebuya uYesu uzobe ehleli esihlalweni sokugweba. Bazawugwetywa abantu ngelo xesha. And akomntu uzosukela. Yabona nabanamaqhinga abaqhela ukuxoka, umntu axoke angaqapheleki uba hayi uxokile lo. Khona iinkunzimalanga ezikwaziyo ukuektha. Naba-ekthayo ngelo xesha azawuphela amaqhinga. Buzawuphela tu ubutsotsi ngelo xesha. Ngoba umntu nomntu uzawube eyibona ifayile yakhe uba ya ndim lo. Ngoba yonke into esiyenzayo size kulo mhlaba iyabala. And ayikho into engenamvuzo wayo. Yonke le nto umntu ayenzayo uzenzela yena. Yonke into oyenzayo uyazenzela wena. Khona abantu abathi xa umntu enza into erongo athi ungenaphi wena ngumzimba. Ngumzimba wakho, but ungalibali into yobana lo mzimba wakho yitempile kaThixo. Yitempile kaThixo le. Lo mzimba wakho umile kakuhle, umhle, yitempile kaThixo. Sukuyingcolisa ke le tempile. Sukuyingcolisa le tempile. Tempile kaThixo le. Masiyiphathe kakuhle. Masiyiphathe kakuhle. So apho bathandekayo sifunda khona kuvezwa abantu abazawungena embusweni kaThixo noba bazongena ezulwini. Kuvezwa inani labo. In fact abaninzi abanakubalwa, which means baninzi abantu abakhonza uKristu Yesu and bazawungena izulu xa bephila kakuhle, bonke abaphila ngcwele. Ithi iBhayibhile ke bonke abanethemba elinjalo bayazihlambulula, bazenza nyulu. So izulu likhona, masizameni kangangoko, siphusheleni into yobana singene ekhaya ezulwini. Ithi iBhayibhile zinintsi iindawo zokuhlala endlini kaBawo, which means neyakho indawo ikhona. Ndifuna ukuthi namhlanje noba ubuke wahamba wabethakala endleleni, buya ngoba indawo isekhona. Mhlawumbi bukade intsindiso uyibona njengeyabantu njengeyabantu bentlanga. Intsindiso yethu sonke ngoba apha sifunda khona iyaveza into yobana iintlanga ngeentlanga, izizwe ngezizwe, neelwimi ngeelwimi
babeme phambi kwesihlalo sokulawula naphambi kwechwane. Ithi babevathe ezimhlophe bephethe amasundu bedanduluka besithi huntsu. Ngamanye amagama bedumisa uThixo, ngoba apho siya khona siyamdumisa uThixo. Ithi iBhayibhile uYesu xa efundisa abafundi bakhe uthi, ithani mayenzeke intando yakho emhlabeni njengoko isenzeka nasemazulwini. So ezi ntlungu ujongene nazo ziyawupholiswa ekhaya, amanxeba ojongene nawo ayawupholiswa ekhaya. Ithi iBhayibhile onyamezele kwade kwasekufeni wosindiswa. Masinyamezeleni, siqhubeleke siyibambe indaba yevangeli, siyimele inyaniso kaKristu, singathengisi ngayo. Noba uyahlupheka kodwa ungathengisi ngenyaniso. Ngcono abantu bakuthuke bakwenze zonke izinto as long uzohlala enyanisweni kaKristu Yesu, ngoba ekhaya silindiwe. Ndiyabulela uThixo andisikelele. Amen.